Приветтерин! Дьэ бу тиэтэйи быһа кэтэспит подписчицабын Любаны кытта көрүстүбүт. Наһаа үчүгэй бүгүн хамаан кэлбини 12 ровно 12 уон аҕыс саата кэлбитим. Төрдүн уон аҕыс саата. Ровно 4 час буоллубут. Оннуттан бу көрүн результат. Туох диэн медовое? Медовое восстановление волос. Ага. Чэйдии чэйдии еще байтык бу баттахтан восстанавливать көрдөрүөхпүн баҕарабын результат. Прямой эфирдаах тараатта. Оннуттан олох Лёва долгуйар аҕай күлэбин ылам. Тараас прямой эфиргэ татыахха диэн аха. Бу Вопрос ребром. Вопрос ребром аха. Миигин көрсүөххэ диэн ыгырбытын. Мин прямой эфирдирбитин билэҕит. Оннуттан аны өрдө монтажтаан эйигин буолбата хайдах баарадан боростуойдук дьоҥҥо тиэрдээри оннук билсиһээри. А то онно эмиэ пост суруйуохха наада, ыйыталаһыахха наада, боппуруостаргытын ыйыталаһаарын. Оннуттан Любаны кытта билиһиннэриэхпин баарбын ханта сылдьаҕын, тугунан дьарыгыраҕын. Миэн хос кэпсээбиккин оттон подписчиктарбар интэриэһинэй баа буолуо. Мин бэйэ Бүлүүттэн сылдьабын, а так Аммаҕа олоробун. Вот, уонна баттаҕынан дьарыктаммытым иһин 200 сыл буолла быһыылаах. Ботокс, нанопластика уонна тип медовое восстановление волос, коллагеновое восстановление диэн. Это хаҥа хоҕус дии. Мин холор куратарга үчүгдүк наһаа Ага, ити буллаана Москваҕа онлайн хайаабытын кэнтэ онлайн үөрэммитим. Продукциялара үчүгэй баайы ботокс, нанопластика это понятно дии. Кератиновое восстановление это понятно. Ну ким баттаҕын наһаа өлөрүлдүлэр диэн. Мен хин иккитэ кератин оҥорор резон биирдэ иккитэ ботокс оҥорторбутум да тугун сөбүлээбэтэҕим. Шампунь туора эрдээх сульфатный, бессульфатный хуунуохтаахын обычныйын хайаабат. Оны мен ханнар онно манна сылдьар бессульфатный оҕом бар шампунь соһо дьыбаккын иин ба. Ол иһин маннык түргэн бата аһаалааччы. Ама хачы барыйын онно бах ахан хаалааччы. Бүгүн булана что-то еще байдык. Эти буллаана туох чтоб эффект хырыттын диэн бессульфатныйны суунабытса. Холобура, если я бессульфатный шампуньны суумматахпына 60% сразу смывается и так далее эффега баран хаалар. Ол иһин үчүгэй маастар хаһан баҕарар сүбэлиир домашний уходу. Домашний уходтан киһи баттаҕынаһа зависит те. Онтон эти коллагеновое медовое восстановление это туох диэн туох диибиний В основном работает на восстановление волос структуратыгар иһигэр биһи үчүгэй баата дип шампуньнан суйдубут үчүгэй баата Үчүгэй баата буотах бытыамыйлаама эжиит э балты хуйда бутта Просто манна хуйа турар мөҕүлүннүм сыһа хуйарба хата аны кэрбээбиллим баттахпын э таҥас курдук хуйабын инни хумбаккын инни Үчүгэй баат маннык ити туһунан эмиэ сүбэ ама биэриэххэ хайдах уху Биһи буллааны уһун суһуохтарбытын дьиҥинэн үчүгэй баата ухуоттуохтаахпыт сэ. Ол аата сууйарбытыгар таҥас курдук уһун баттахтаахтар обычно проблемалара эбит таҥас курдук маннык ни в коем случае ол үчүгэй баатык аны ол шампунь аан бастаан ылан баран шампунь ылан баран кымбаккыт маннык кымбаккыт шампунь ылан баран илиигитигэр тарҕатаҕыт сирэй пенаты курдук аха пенка курдук үчүгэй тарҕатабыт шампунь хайыр эбитэ Маана көрбүппүт а. Уонна дьэ баттахпытыгар уураммыт, особенно бу тиритэ иһирбит киптиэрдии бастакы кирин суйдубут. Бастакы бастакы шампунбутун. Сыара буолла бастакы иккитэ шампуннар. Онтон ылабыт иккистээн. Оччоҕуна дьоло идеально раз буолар баттах. Иккистээн ыллыбыт, суйдубут. Ни в коем случае не терем. Бэйэтэ шөбөтө уу тугар струята хүрэн хаалар кини. Не надо там. И сушить тоже надо. Фенаны сушкалыыр буоллахпытына обязательно термозащита надо. Без термозащиты кончики барыта сухой баа буолар, барыта туран хаалар, Да, ол иһин буллаана үчүгэй баатык фенынан поток воздуха сверху кэлэрин курдук. Феннан биэбит. Оны мен була умса тиэн баран алара түттен бүтүргенник. Өссө били оккара ден сотторунан лаш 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 саялмыта. Механическое повреждение харахтаах киһи баттаакы Аны билигин кыһыҥҥы кэмҥэ дьэ кыргыттар баттахтарын таһааран баһыдьаалар дити. Аны пат тоҥор Тоҥоолор дии. И тостон сөп ол иһин буллаана. Это просто маны бэлгэһэ кэттэххинэ кырыһабайда көстөбүт дии. Типа маны бэлгэһэ баттахтаах була. А то баттахпын маны хомуйан маны бэлгэһэ кэттэхпинэ тура күлүлээх па короче хирей иҥнэрэ. Ол иһин бары кинини киэргэнэр сыалтан на самом деле баттахпын өлөрбө. Мен элбэх пааны биллим. Домашний уход обязательно надо. Ну, с ботоксом или без ботокса упсайынан баттаххытын көрүнүҥ диэн сүбэлиэхпин баҕарабын. Саха кыргыттарын наһаа үчүгэй уһун суһуохтаахтар, дьонтуктарын кыргыттарааттаан, араастаан кырааскалыатаан, ол иһин харыстаан диэн этиэхпин баҕарабын. Мин былааны кэпсиэм баттаҕым ол тобукпун аһарар хоп-хойун билиҥҥи курдук бу маннык ухуо тиҥэ чулга барар золар кырыллыах оҕобду ону маннык гынаммын кырыйтарам сүбүн дьик. Онно өссө хап-хараны маннык чолка иһэ маннык хош хап-хараны краскалатым сүбүн. Аны били туох айнын эчигим чубан хайабыта били дьон саҥата били баттах хомуйар инньэ бар диэн. Энергиян ыраастыыр, хомуйар. Просто хам хадьырытын була. Ону дьоннор хаҥаларын хааман дылуу кырый оччоҕуна кыдьыты дэрэ чэпчээбит курдук димэрэ на самом деле это внушение. Итон информацияны баттах хомуйар дииллэр. Ол иһин холобура кыратыктааны кончиктаргын даҕаны подравнивайдаатаххына эбэтэр кыратыктааны освежитыннаххына сразу киһи төбөлүн чэпчиир, өйдүүн ханаалын чэпчиир. Олох чэпчээн, честно этэбин, олох баттаҕым Атын дьиэбэр гыннахпына ол ити сыыһа гынар буоламмын салоҥҥа оҥордохторуна эйигин киин хаччы буола баттаҕын олох дии ити ровно эрдэрин курдук били манна игин ылабылаа диэн Аны баттахын кытта кэпсэтиэхтээхпин. Баттах эмиэ өһүргэс буолар, өһүргэниэн сөп холобура. Оо, дьыл баттаха кэбилии сылдьабын, дьаабылана сылдьар, оннук маннык иин диэхтииллэр аһаа, тип олох куһаҕан. Баттах өһүргэнэр онтон. Уонна кэхтэн киирэн барар, түһэр буолар уонна олох убуур. Убуур уонна оннук же обладатель оннук же петти буоллаҕа дии. Мин наан дии, мин хоп хойуу диэн. Олох буолбатым. Айаттая хоп хойуу олох. Маннык үллэрин кыргыттар аадыыбына хайыы наан дии гынар үппүнэ. Үчүгэй баады кэпсэтим. Мин баттаам наһаа доруобай, наһаа кыраһыабай диэн тапталгын биллэриэхтээххин. Оччоон уже петтиир. Иһиттигит да. Так что любите свои волосы. Так, ага, онно Аммаҕа. Аммаҕа тугу үлэлиигин, туох хайдах? Аммаҕа бэйэм парикмахерская арыйбытым. Хайдах арыйбыккыный? Бастаан үлэтэ суох олорбутум. Хаһан баҕарар үлэтэ суох олорор диэн киһи өйө-санаата тутуллан хаалар, иһин биир баҕалаах киһи баҕата иһин биир таххар, илиигин ону тутан болоруоҥ да. Ол иһин олох срочно үлэлиэхпин наада диэммин центр занятости барбытым. Центр занятости тиийэммин мин парикмахерскай арыйыахпын баҕарабын, манна Аммаҕа парикмахерскай аҕыйах эбит, уонна олох киһиэхэ маннык хайыыр благоустроеннай диэн этэ бастакыттан сыалым соругум. Ол иһин центрга Течуй баай торговый центр Илин диэн бар Аммаҕа. Онно благоустроеннай хос снимайдааммын, занятостан 105 тыһыынча туох ылбытым, субсидия ылбытым. Оннунан туох баар хэкибин атын атыласпытым. Хас сыллаах ылбытым? Это было в 2019 кэлбили. Ага, мойкабын ылан, ферма туохпун Так кычык көмө баар эбит дьон туһаналлар ини? Дьиҥнээхтик көмө баар. Просто олох киирэн таххан, бэйэҥ кэпсэтэн, туоххун оҥотторон, хытыы булуохха наада вообще. Олорон халыахха наада вообще хаһан. Онтон ник ылаллар аҕай онно холобура саты занятостан ылаллар, көмөлөһөллөр, соцконтракт диэн баар эрээри. Адыгын бар нэлэ пажыны хаба мисит буоллар дии. Аха, итинник баар. Отон отчетунан хардин урут балаани хачына тынгы туһаналлар эбит, билигин була отчет олох таанах тииллэр. Мин отчеттан миэхтииллэр булан табаллара кем хаба миһэллэр. Ага, отчет сразу же на по чекам отчеттугун холобура бут сумма. Онтон тута үчүгэй холобура сразу. И в течение 3 лет холобура биһи занятоска 3 лет ИП буолан олоруохтаахпыт. Оннук условиялаах. ИПгын онон хаптыҥ хэги тылаатын даҕаны бүппэппин диэхтаах. Дьэ. Төһө дьалларый? Аммаҕа бэйэтигэр парикмахерскайдар бааллар. Уруккаттан үлэлээбит парикмахерскайдар бааллар. Чудьук үлэлии тураллар. Нэһилиэктэргэ парикмахер олох тиийбэт. Эдэр ыччаттар, уолаттар, кыргыттар дэлби парикмахерга үөрэнэннэр, бэйэлэрин нэһилиэктэрин хайыннарыахтарын наада дии саныыбын. Онон, холобура, нэһилиэк баһылыктара даҕаны утары бараллар аҕай ээ бэйэлэрин ыччаттарыгар. Субсидия онно эмиэ туспа көрүллэр. Ити соцконтракт нэһилиэктэргэ эмиэ тыырыллыбыта муниципальный образованиеларга тыырыллар. Ол иһин на развитие бизнес предпринимательства диэн харчы көрүллэр. Онно үчүгэй баайдык бэйэлэрэ ону тэринэн билиэхтэрин сөп. Биһиэхэ нэһилиэктэр киирэллэр, онно сылдьаллар аҕай. Онно куруук этэллэр, эһи тоҕо таххаҥҥыт нэһилиэккэ үлэлээбэккитий, тоҕо биһини баһаҕар услуживайдааххытый дииллэр. Ону куһаҕанын бile условия суох, благоустройство суох нэһилиэктэргэ. Онно кулуупка, онно уонна дьиэҕэ ыалга тиийдэххэ сууйар иһин условия суох, конечно. Там вынужденно сылдьаллар быһыылаах. Мин бэйэм пока сылдьар иликпин, но былааннаахпын оннук. Аха, уонна миигин кытта үлэлиһим баҕарар ыччаттар бааллыттан хаатыр эрэ үөрүннэ. Үөрэтэр иһин холор арай холор арай амма буотах хайан амма район буолуо арай амма буотах вообще мин например арай бистээхэ олоробун там намҥа олоробун но Көрбүппүн да эйигиттэн үөрэниэхпин баҕарабын. Ону эйиэхэ, например, Аммаҕа тиийэбин арай аймахтардаахпын. Гостиницам баара буолуо дии. Наһаа дьиэ тиийбэт былаан Кими боросу батын киһи толкуйунан этэбин. Онно парикмахер буолуохпун баҕардахпына холобура өйдөөҥҥүн арай ноем парикмахерскайга үлэлээбэт былаам диэн. Оннук холобура бэйэм билигин холор бастыыр шааркын, тем более бу улахан аудиторияҕа Олеся, например, подписчик баҕарыахтара дии. Кинилэри үөрэтиэххин хөп дуу, там онлайн, офлайн, ити чааһыгар шаги оҥорор ыал. Мин буллаҕына ити Аммаҕа тиийэн бараммыт парикмахер көрдүү сатаатым. Миэхэ желательно эдэр кыыс үлэлиир хамсыыр дьиҥ баҕалаах знаете. Көрдүү сатаатым пока була иликпин до сих пор. Оказывается, занятостартан ыйыттахпына да учатся дииллэр, тоҕо эрэ хатаммат. То нэһилиэккэ бааллар, то не хотят үөрэнэн бараннар, то кыра олохтор. Ону мин наоборот маннык хайыахпын бааран. Занятость наһаа үчүгэй үөрэтэр тугун туһаныҥ, холобур үлэтэ оҕойун буллаххытына, үөрэнэн бараҥҥыт баһаалыста миэхэ наоборот үлэлии кэлиҥ диэхпин бааран. Ити баар дии. Да. Наһаа үчүгэй дии. Үчүгэй баай условия баар. Үлэлиэхтэрин сөп. Отара ама уотарынан барай Ары атын улуустарга Ну, ну, ани дьону баалар холор олохпулларытабын онно маҕанны холоро амма инник ханаа кэлэн нэһилиэккэ үлэхпин баран амма хоморсунан тиэмин икки ый үлэлээбитим иччит лидерынан ону үлэ месяцин э били олорор сатаан булбаккалар онно уже тохтообутум но хибээсмин холор быспаппын билин холор эми билин уже блогер им була ол эти блогерство иннини була аха ол иһин Нэһилиэккэ хайдыыны аҕалар, баран аттах итини үлэлэһэр диэн, ну, бүгүн кэпсэтэ олорон хору Любалыын биир баһыллаах эппитиэмин көрдүм. Онно идеялар иһин олус элбэх, үчүгэй баҕайы. Онно именно сайдыыны нэһилиэккэ аҕалар диэнин били эн аттах олорорун ощущайдатаҕын диэн. Мин буллаҕына ону үчүгэйдик билбэт буоламмын ити билигин кэппитим дии бу эгди сериал диэ буолбатын интэриэһинэй дьоннортон интервью ылан биир сыл устата республиканы барытын кэрийиэхтээхпин. Ну барытын диэн нэһилиэгэ барытын успейдыам суоҕа эрээри имеется в виду улууһун барытын Төһө кыайарбынан улууска барытыгар, оннуттан көрсүөн баҕалаах дьоннор холобура тэрийэн, тиэйэн илдьэн организацияны баһаалыста типа. Нэһилиэк баһылыктара, эдэр баһылыктар, оҕо баһаалыста диэн сайдыыны үлэлэһиэххитин баҕарба олох ыҥырын, тэрийин, дьоннору хайыыр буоллахата семинар да тиийэн ыытыахпын сөп, көрсүөхпүн сөп, онно именно мин тоҕо ити тоҕо туох кэлбитэ бу үс нэдиэлэ Москваҕа Москва Сочи Геленджик сылдьаммын хахабын дэнэбин даҕаны илин эҥэр Хаҥалас Хаҥалас киин улуустартан Нам Горнай быйыл хаҥас сылдьыбытым наһаа үчүгэй дойду ону Бүлүүгэ 14 сыллаах ыччат ыһыаҕар баран бастаабыт бүттэ э ону Томпоҕо буллаҕа дии Томпоҕо киһи итинтэн атын улуустарга биирдэ сылдьарбыт Холобура, онно мин сахабын да, например, историяны да билбэппин, дьоннор хайдах олороллорун да билбэппин, холобура, Өймөкөөҥҥө да сылдьар Киһилээх Ленский столбу икки киһи ыланара түтүөр ол хайын биирдэ эрэ сылдьыбытым. Кыһыҥҥы өттүгэр сылдьа иликпин. Уонна именно как будто били ответственность этиини холобура били блогер буолан хам да өйдөтүн туһунан көрдөрүөхтээхпин, дьон хайдах олорорун, холобура тиийэн ыйыттахтарына игин ый ай диэбэккин, ол иһин именно бу сыл бу манна холобура туризм туризмы сайыннарар диэн билин тур туор манна пока арыйар масштабын пока суох но именно били дьонун кытта тиийэн билсэргэ Аммаҕа тиийэр көрсөр киһилэммиппиттэн үөрэбин. Аммалар онон үөрүн, Любаҕа баар буолан, миигин кытта бу сибээһин тутан, миэхэ хайдах хаһан суруйбуккун, хайдах перепискабын Короче, була манна это. Эн миэхэ суруйбутуҥ, уонна эппитиҥ, мин эн үлэлэргин наһаа сөбүлээтим диэбитиҥ. Баттахпын жестко анализтаабыт. Оҥоруохха сөп да диэбитиҥ. Ону аха, конечно, можно диэбитим. Кынан бар мин аммаҕа. Кынан бар мин аммаҕа барбын диэбитим. Ону тиийдэхпинэ давай оҥоруохпут диэбитим. Онно кэтэсиһэн кэтэсиһэн кэтэһэбин, аай кэлэрин, онон холобура куоракка оҕор дьон элбэх эрээри, бүгүн эмиэ дэбин по энергетике даҕаны өр кэтэспит буоламмын, онно бу оҥорбут результатын астыммыт буолан, ити Аасыка туох диэммин идеябын кэпсээтим. Гавайига ити холостяктарым кинилэрин тэрийэн баран инник формат били туох оҕус холостойдарга ну наадалаах баҕайы. Бу бары бары наһаа үлэлииллэр онно бары соҕотох сылдьаллар. Үлэ дьиэ, үлэ дьиэ, бизнес бары хаччылар ыһытыллар бары инникдэн на самом деле наадалаах эрээр били биһи менталитеппит туох буолан иһин дьон наһаа үчүгдүк өйдөөн быстыбат эрдэ баҕайы аҕал хайыым баһалаах били ана аска эми сылдьыбыттарбын туох дииллэр Хадэр эйини туох формат Сылдьыбыттар астыммыттар аҕай. Онно били хадэр ами били соҕуруу дойдулуу баайы били. Şu бадан дьиэлэргэ мусталлар, нетворкинг булла. Бэйэн курдук үчүгэй дьону билсиһэн, хаһан да баран эришин паара буолун диэн ботох по. Просто манна үчүгэй бан хамсанар, туохтаах эмэ дьоннор ону кэлэр субуотаҕа мен хаамысы тэрий диэбиттэрин өттө билигин биллэрийин хуруйан. Мени булан мен кэлэн бар спокойно туох чехха хөбүй. Спрос порождает предложение диэбит курдук. Холобура, кырдьыктыы наада эбит, оннуттан Гавайи диэни үчүгэй баай сири булан, бииргэ үлэлэһэргэ холобура, аасыкыл этэһэ барытын ылан астыммытым да, ол онно хатаммын миэхэ идея кэлбитэһэ. Именно маннык кэрэ аҥардарга туох тэриэх наада диэн. Женский спа диэн диэбит курдук имеется в виду. Үчүгэй ааттыахпыт, да, барсыйдыр эттэххинэ били кэрэ аҥардар наһаа үлэлииллэр, например, элбэх оҕолоохтор или там аһары бизнеска. Мин даҕаны ити баран төһө спа, салон, массаж им баҕараан бириэмэ наар суох дии себя дии. Оҕолорбут тустарыгар, кэргэннэрбит тустарыгар или там бизнес, или там туох эрэ там на самом деле ийэттэн кэрэ аҥартан холор бэйэбин таптаан сынньанан өссө тем более ити этэргин биир сиргэни кыргыттар мустан дьахталлар мустан энергия ынырык ылай буоллаҕына ити мин муанаах холоро семинары ыһыттахпына ынырык ощущайдыбын били биир сиргэ биир маннык идеологиялаах өссө били хайдыан баҕарар туохтар көһүннэхтэ ол кэнтэ олоҕун хата өссө тупсаалар ынырыктык киһи саһаланар. Ону били обмен барар былаа дии. Киһи бэйэ-бэйэни билэргин бэссэҕин, үөрэтиһэҕин диэн курдук. Маннык именно Гавайига барытын этээһин ылан бараммын мин именно кэрэ кэрэ аҥарда били подписчицам көрсүөхтэрин баҕарыллар кэпсиэхтэрин биир-биир холобур Люба дебин хайхыыбын били шөбатын ыстыдым кэллим ровно 2 күн хаалла дип бэйэм бэйэм заайта этим кини мен ол бу бүгүн бу билигин хаһый бу чаас аҥаарынан аммалаары олорор тиэн аҥаара аспыт пиэскэ уже таксита кэлэр ону Именно куттаммакка киһи баҕарар этиэхтээх диэн, оннуттан туох диэххэ сөбүй? Кыргыттарга инник туохха холобура тэрийиэххэ диэн. Аха. Онно мин холобура туохха үөрэтиэхпин сөбүн. Мэлэн шөбатык бу маннык красота түтүгэр, баттаҕа түтүгэр, ким эрэ шөба визажист, ну туох уход. Именно макияж им буолбатах, потому что ну не барар дии. Шөбатык уход, да, ну эти Үчүгэй компаниялар бааллар, продукциялаах баһаас кэлин көрдөрдүннэр, кэпсээтиннэр. Мин холобура бэйэм ити ааспыт туохтарбын, тугу хайдах үлэлэһэммин ситиһэ сылдьарбын, ханнык технология үлэлиирин, били ааҕыллыбын миэнэ ботох били бэйэм олохпунан ааспыт ыарахаттарбын тугу гынарбын. Үчүгэй били подружкалар именно девичник курдук буолар. Пижамная вечеринка. Да, дии, Оруобуна миин били пижамалаах көрсүбүтэ. Дальше мен Ваня көрсүбүт пижамная вечеринка. Оны били говорил кини били кимонолары эм буолбакка, били дурухо ойумаабыта. Оны шебе пижамная вечеринка, чөөн халааттары, инди араас-араас фотосессияларга еген оны ханнык күҥҥэ холор дэрийэр ордук буолайын санааҕар? Суббота. Пока все холостяктар болбакка биир күн уже кыргыттарга кэлэн неделяҕа чона Наһаа буолла Ону баҕаса санаатын хуруйун диэххэ Дии подписчиктар холор э талырыха даже выбор эбит субботаны гавайны лабын уже били наһаа үчүгэй руководство өйдөөбүттэр били кинилэргэ миһаҕа формат буллаҕа киһи махсанын холор 38 киһиэхэ рассчитывайдатым эрэ 15 уонтан таха киһи этэ но кэпсэппитим быһыытынан туохпун барытын төлөөбүтүм Гостиница вообще толору миэнэ, но именно били говорят, хочу кидали. Реально көсүлэлиир эбит но бэйэн туохпар сылдьаммын били форматка кэлэр субботаҕа чоно холостяктарга миэтинник тэрийэр наада ду потому что холостяктар ыйытылаһаннар элбэх или кэрэ аҥардарга дуйа ну можно маннык эбит тыҥ тыҥ все вообще суббота наалан биһиэм бу диир потому что эн эппитин дьоруон по-другому кэлбиттэригэр бараннан аха ровно билбэккэ хаал Гавайига диэжибэт итиннэммиттар, буунан тараарын кэпсэтэн, потому что онно гостиницалар үчүгэй хадаан диэбин. Бу киэһэ холора тиийэҕин, онно 24 час. Хас киирбит 12 киирэҕин, 12 Хоҕ онно любой биримэҕэ тиийэҕин Гавайи гостиницатыгар, онно киирбит биримэҕиттэн ол хасыҥы күн ол чааска таххан. Атын атын гостиница 12 чааска тахааран биһэлэр бытта. Түүн үскэйэн дискотеканан ханна эрэ илэ сылдьан иман кэллэххинэ тиийбит 12 хаалаҕын диэн. Дьоно Манна үчүгэй да холор биһи аска киэһэ аҥҥа тиийбиппит, уоҥҥа тиийбиппит хасыҥытыа бу икки сутка курдук буолба. Тиийэҕин, хоноҕун, өссө күнүс сыдьаҕын наадалба баран үлэлээн кээҕин индия курдук. Эми кэлэн баанньыкка сылдьан, хайаан бараҥҥын киһи олбара хаан. Ол иһин ол чааһын эмиэ дьоннор билбэттэр, онон эмиэ ити информацияны тиэрдэбин, тугу билэрбитин. Оччоҕуна кырдьык обратный связь көрөн олорон прямойдаабатах тараатта. Кэлэр субуотаҕа бу маннык кэрэ аҥардарга спа-вечеринка тэрийэбит дуу или инник именно холостой дьоннорго эмиэ ну, көрсүһүү диэн. Онон баһаалыста талаарын, оннуттан ону Люба кэлэҕин дии? Женскай женскай диэн таллахатына кэлэн шөбат биһиэхэ би бубаттах туһунан, ухуот туһунан кэпсээн, игин диэбит курдук онно өссө итинни бииргэ ол биэчэргэ Кыттыан баҕалаах дьоннор эмиэ спикер да быһыытынан или туоххар үөрэтиэххитин. Там ити еще бахинмейттер игин баалар диэн. Олор игин жестко олох ааска 12-ге күнүс 12-ге заездит, ону күнүс 12-ге тахар курдук. Били ылбытым габайны. Ону үксүлэр үлэлээн има киһэ кэлбиттэр холостяктар. Алта хетте үс кыргыттар эрдэ кэлбиттэрэ, ол иһин туох оҥсуттан кыргыттарга запланированного холощи бали. Кэлэбит, мастер-класс үөрэннэбит, кинилэргэ эмиэ прямой эфирдыыбыт, көрсөбүт, спокойно тиийэн баанналанаҕын, то сауналанаҕын, массаж маннык онно киһи өттүтүр холор семинарбын кэпсиибин, онно холор инник олорон моххонон шөбөт хосторун утуйан туран хынньанан диэбит курдук. Ди хочет поделиться своими. Ага, онно булан эми месяца туох короче максимум 38 35 эрэ киһини киллэрэргэ баайым ороннорунан. Мен именно итинник баҕарабын. Били кэлэн баран малгын ураан да киэҥиннэнэн иһин ылара үчүгэй баай холбура. Онон күндү подписчиктар для души для души душевно от души диэн репетитор аҕай. Ага, вопрос им бар дуу? Олеся говорит диэбиттэр, здравствуйте, ага, күлбүттэр, туора кэпсиил үтүө киһи Олеся үтүө киһинэн, ага. Онон Так, эй, Антон, страницаҕын айахтаа кэлбитэ. Дьэ, билигин страницатын, Люба страницатын уларытар буоллубут. Махтанаммын, наһаа үчүгэй кыраһаабысса баайдык оҥорбутун иһин страницатын прокачивайдыырга. Прокачивайдыырга. Потому что Просто мин рекламалыырбар, мин манна хайыырбар бачча үчүгэй били ким эрэ она сильна бу маннык киинигэр, но страницатын видео гыммат, но оннук наада. Аны боростой страницаларга я не подписываюсь, но ол давай оҥоруохха диэримин. Бile дьон киирэн баран страницата барыта баттах. Бэйэтэ бачча кыраһаабысса, онно олох көстүбэт. Дьэрэ, оны эһиэхэ эмэ таарыччы булабы билин үөрэтэбит. Кэпсиибит дьэ манна тут мин кэпсии кэпсиибин. Бу холобура анализ мейкап Любовь диэн. Бу манна уларыттыбыт, манна ботокс нанопластика диэн суруктаах этэ һэ. Ону кини баҕа санаата бу именно Аммаҕа да баар, куоракка кэлэн барар, итинник идеялар үчүгэн иһин мобильный парикмахер диэн көннөрдүбүт. Бу манна поисковикка көрдүүргэ били удобнай. Ок, сүрэх баа бардылар. Дьоннор эмиэ үөрэнэн эрэллэр. Ага, макияж, прически. Бу мантыгыбытын бу бизнес аккаунт уларытабыт. Настройки диибит. Канарий аккаунт. Угу. Ой, бизнес-аккаунт. Переключиться на профессиональный. Продолжить, продолжить. Угу. Тын-тын. Угу. Блогер диэбит. Маннык гынабыт, маннык гынабыт. Киһи билиҥҥи үйэҕэ ити блогерство чааһыннар этээччим дии подписчиктарым. Элбэх подписчиктаах киһи блогер диэн буолбатах, эн ол дьоннорго тугу эрэ туһалыыбын, мин дьоҥҥо тугу эрэ үчүгэй оҥоруохпун сөп диир дьоннор, ол киһи блогер буолар. Туохтан да куттаммат, олоҕун үчүгэйдик кэпсиир, ол киһи блогер. Дело не в подписчиках, автор, он бизнес-автор. Бэйэн тугун тугун хайыым буолла дии. Ба, көрдүн? Араас дахан кэллэ. Изменить, промо-акции, статистика диэн көрөр буолаҕын. Бу обычно боростуой страница тэһэ. Дьонтон көрөбүт. Изменить диибит. Э, манна Ааппытын уларытыахтаахпыт. Ааппытын уларыттыбыт. Аха, тухта хааскытын уларытыахтаахпыт. Махан түһэрбиппит быта. Ана манна уоха. Мин ыппытым тута маннык аха, маннык хайара хатыскам тэдис. Аха, маны бэйэн көрдөр, ин аха кэпсэ. Ол бириэмэҕэ. Мин яха хатыска. Э, Ыппатаҕын. Э, да. Тохтоо чөлү кэтэһэн эргин ыытыам эрэ тахсыман. Сейчас сохранить Так. Нелен сохраняйдыбыт. Онно аабатын. Те билигин же манна же бу дебин аабат олох көстүбэт ыраах бай турар онно манна же телефоҥҥа түһэрдим мин. Вот, аны тухта. Мэрэ, тутара. Дьара. Оҕорон көрдөрөн баран иһэбит. Бу наһаа үчүгэй, мынтыгытын туруорабыт. Готово. Бу, уже улахан хэрэгит манна улаханнык көстүөхтээх, кыратык буотах. Мейкап, любовь, амга. Манна меняем. Амма буолбатах. Ой. Илиим улахан баай дүүгэтэ. Мантан Так, привет, иннебиттэр. Аха, вопроста ыйытын. Ой, инник черточка еген турара охтаха, черточка еген куһаҕан. Лю. О, Люба Мария Игн. Вот. Любовь, да? Онна фамилия? Любовь или сор сыыппара диэн. Сыппара гына. Аха, кин туора оригинальный оҥостук. Эй, денежный кодкунан оҥоробун да. Ну-ка. Төрө, төрө. Тону мин сейчас таһарабын да. Төрөөбүт күнү ханныгый? 24 Аха, 9 аха. 7 7. 24 7 7. Ну, русский это 24. Үс, үсэ мин номерим. Э, цифра. Үс да? Три, тройка де. Мгм. Мгм. Ну, бу уже занято. Боростой баймандык. Тухта, сүлбэ түөт диэтин да? Сүлбэ түөт. Ол ата эйне алта, иккигэ бөбүн түрдү. Алта. Онтон тугун сентябрь да? Аха, тоҕус. Тыһыынча тоҕус сүүс сэттэ уон диэтин да? Ону эбэҕин уон, хэттэҕэ бөбүн хэттэни уон түөт, уон сүлбэ түөт, алта. Алта. Ону бу балара эбэн биһэҕин. Алта тоҕус алта. 12 үбэ биир уонна үстүү. Бу эн денежный кодум маннык. Мин билигин дьонно хаччы таһааралабытым мин билбитим ээ. Бэйэм спокойно ааҕан таһаарабын. Ой, сина. Любовь эмиэ занятай диэтилэр. Тыҥ-дыҥ-дыҥ-дыҥ-дыҥ. Оттон ну черточкалар иһин. Или точка турардахха. Алтан, тоҕус, алтан, үс. Окей. Окей. Аха, саха ньоҕойоҕото өссө ньоҕо группаларга бисии 500 рублей киирэбин бытта. Киирэҕин аһаа, ньиэмэрбэр төлөөтүн даҕаны ватсаптаарыҥ. Так, макияж, прически. Эй, доктор. О себе. Эй, маны хаҥатта хоруйун дииллэр. Тера, биһи пока ванда тутуу хоруйуха. О себе, да? Ага, туох диэн хоруйбут? Делаем. Ото маны хотон биһирэбит дии. Маны көннөрбөр иһин дии, хаҥатта хоруйабыт дии. Макияж, прическа халар да? На-на-на, на-на-на. Макияж делала хап. Угу. Самый основной. Делаю красивый макияж, прически. Угу. Страница, блогер, способы связи. Маны кынаан. Тут ине хоруйахпытча. Нүөмэргин тутхайан биһэбит. Хай? 924 Угу. 867 Угу. 80 68. Тине бары да деп тоққалар. Тетінде. Эн манна был просто хорулла дьэрдьи. Манна көр бу Онно показ бу оннук туруораҕын, потому что уже бизнес аккаунт оҥордум эйигин. Аны билигин көннөрүөхпүт. Пока не бардын. Оччоҕуна дьоннорго удобнай. Мин миэхэ эмиэ маннык араас эрийэн кэлэллэр дьэ. Билигин көрөөрүм, дьоннор эмиэ маннык оҥорорум бэйэҕитин. Денежный код ыйыппыттар. Угу. Ну, личкаҕа уже платно. Бу, да, да, бу. Уже яха платный. Позвонить диэтилэр, араас эрийэллэр. Бүттэ, доҕоттоор. Онно буолла маны көрөҕүт подписчиктарга бу 1836 киһини көрөр эбит, 1056 бу дьоннорго үлэлээдихтаахын. Бэйэҥ көрөр дьонноргун хаһан баҕарар мантыгатар аҕыйах буолуохтаах, мантыгаҕыт эһигини көрөр дьон элбэх буолуохтаахтар. Бу, бу лентаны били засирайдылар. Короче, сотору-сотору бэйэҕит туохутун Чисткалаан. чисткалахтааххыт. Бүттэ. Туох онтон не блогер оҥордум, мобильный парикмахер били матыытын токуйдуохпут. Уонна маннык үчүгэй батык бу көрүн баттах. Манна кыраһыабай баайда бэйдэ, үчүгэй баайда ханааларгын хуруйан. Олох манна бэйэтин көрдөрөрүү иин сөбүлээбэт киһиним бүгүн болох прямой эфирдаатыбыт бүттэ. Көрөҕүт? Ону еще бата фотосессиялаан, хайаан уже же манда матыытын батын хаалларар. Турбаккын, үлэн буллаҕа дии. Онно бу үлэлэрин иин холор бу манна саханаайдыыбыт туохтарына. Дьэ ити курдук доҕоттоор, таксибыт, таксибыт иһин кэллэ, Аммаҕа айан барабыт. Чэ, покалыһахайын. Онон кэлэр субуотаҕа женский спа, ну, женский день буолар буолла дии, спа-вечеринка буолара наада дуу, онно холостяктар доколостаһан таһаарахпыт сториска. Онон пока, Любаҕа махтал. Пока. Чэ, батайнар.